am eich llongychiadau, ydych chi wedi cyrraedd o'r diwedd, oedd hi'n reid eitha caled i chi? Oedd cychwyn am hanner nos neithiwr, a dyn ni wedi cael rhyw 4 stop bach, jyst i bwyta, cymryd diod. Dwi wedi mynd trwy rhyw 10 o rhain ar y ffordd i'r awr, so na, mae wedi bod yn greit. O ie, a llynedd yn amlwg yn ydych chi'r sialens nofio yn Llyntegid, seiclo tro yma. Ydych chi'n mynd i gwblhau'r triathlon mewn ffordd a neu rhyw redeg tro nesaf, lle? Na'r bwriad gobeithio, ond a rhedeg yn siŵr o fod fydd yr anoddau i fi, ond gawn ni weld. Na i dechrau treinio rwan, dwi'n meddwl. Ond yr oll i godi arian ar gyfer Eisteddfod Sir Fflint flwyddyn nesaf, Eisteddfod yr Urdd. Dyna fo. Dyn ni wedi hel rhyw 4,000 o bunnoedd yn neud y seicl yma, so mae hwnna'n greit i ni chwarae teg.